Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang sampai ruangan belajar. Kayu lah surang alun tantu denai manginta usah tuan guru buat sangko denai hanya singgah saja de adoh rasodun sana sakampuang sapa mainan sama so dulunya mangko tapi jalaman tuan usah kayo tuan banggakan lama tapi asalai babudi babunya dalam nagari adoh rasodun sana sakampuang sapa mainan sama so dulunya mangko tapi